pendapatan Bu Lili itu hanya 660.000 dan pengeluarannya itu 840. Jadi pengeluarannya lebih besar dibandingkan pendapatan. Nah, karena seperti itu maka harus ada keinginan yang ditunda atau dihilangkan. Jadi kita sepakat ya, kalau uang jajan Dewi yang tadinya 3.000 dikurangi menjadi 1.500. Ya, 1.500. Kalau uang jajan Agus yang awalnya 2.000 jadi 1.000. Kemudian pulsa telepon yang 50.000 dikurangi jadi 10.000. Nah, tas baru Agus itu ditunda dulu. Jadi nanti Agus belum beli tas. Terus jatah rokoknya Bapak itu dihilangkan ya Bu. Nah, dan boten rokok nih. dan boten ngerokok. Nah, jadi yuk kita hitung bareng-bareng ya Bu. Nah, ini hitung. Misal dimulai dari uang jajan Dewi 1.500 kali 24 jadinya 36.000. Ya. Terus uang jajan Agus kali 24 1.000 kali 24 ya. Iya. 24.000. 24.000. Nah, jadi tadi kan 36 sampai 24. Terus 60.000. 60.000. Nah, tadi di situ kan udah ada tabelnya ya Bu. Nah, tinggal dimasukkan yang itu sama dikurangi pengeluaran untuk tas Agus. Terus uang pulsa listrik sama jatah rokok Bapak. Hitung ya Bu. Sudah Bu? Nah, setelah dihitung dengan penyusunan anggaran yang baru, kira-kira pengeluaran keluarga Bu Lili sekarang jadi berapa Bu? Sudah stabil 660. Oh, berarti sudah seimbang ya Bu dengan pendapatan. Nah, kalau seperti ini kan anggaran bulanan keluarga Bu Lili jadi seimbang ya Bu. Yang tadinya minus 180 karena ada keinginan yang ditunda dan dihilangkan, anggaran Bu Lili jadi seimbang. Nah, ibu-ibu dalam menyusun anggaran bulanan keluarga itu harus didiskusikan dengan anggota keluarga. Berarti dengan diskusi dengan suami. Untuk apa Bu? Biar apa? Biar tahu pendapat. Ya. Kontrol. Ya, betul. Berarti biar sama-sama mengerti dan sepakat tentang kebutuhan keluarga yang perlu diutamakan. Jadi Bapak, Ibu itu tahu yang diutamakan itu apa. Nah, pendapatan dan pengeluaran itu bisa bertambah dan bisa berkurang. Jadi naik turun ya Bu. Untuk menyeimbangkan kembali, jadi kita perlu menyesuaikan apa-apa yang kita harus utamakan. Iya, harus diutamakan dulu. Jadi jangan sampai kita memenuhi kebutuhan yang bukan kebutuhan utama. Begitu. Contohnya, anggaran keluarga Ibu Lili bisa berubah ketika Bu Lili sakit dan tidak bisa bekerja sehingga pendapatan berkurang, atau ketika menerima uang program PKH, bantuan siswa miskin atau bantuan langsung
tunai atau bantuan lainnya, sehingga kan jadi pendapatan keluarga Bu Lili itu bertambah. Nah, jadi sampai di situ bisa dipahami Bu? Bisa. Bisa.